የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም ቂምን ሽሮ ይቅርታን ዘርቶ ሚያጣምረን ልብን አስፍቶ ተሰናክሎ የመራቅጣ ደስ ያሰኛል ወንድም ሲመጣ ኮዲ ሩሂ ኮፋያ ነፈይሴ በልበለነ ደያ ጀጀሳቲ ከኑ ዱሮምሱ ጅሩ ቶርቼ ናቆልቁሌሱ والحوت يا تسوى حازلا مكرنا كبكينا بالنفاق زمن وارقو كقنينا سرقات سارقو واتنوتيمي بالشنا ميديسي انتي اسكوكين هدو جعلت لك بوحينيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا رمضاني يا رمضان كان على المربابي وعلى مبارك عادم كل على تبين وقت كذا طلب من كان يوم من لقى دابو لقى داري جدا ودكتورنا من كام كلنا ده أرجع كلام كيسة تكرر في جنة ملك في جنة جنة بيدا ولا مسجد ولا كفر جزاكم الله جزاك الله خير عليه anga giddi kana bunnu inshallah bundurati mau kotika najar musaidis inshallah aga sabo daga dadi muslim nawado ke bicara tasir andu ne yaune nagar pada wala sala ala ke masjid ni ada yan dadu masjid lezi le program የዱንያውን ሆነ የአኺራ ብዙ መልእክት አለው የመጀመሪያ ጥሪያችን ይሄንን አደረግነው ይሄን ስናደርግ የጽዳትን ነገር ስለ ለእናንተ ምን ነግሮ ነገር የምናጣችሁ ዋና መሰረቱ ነውና ይሄንን አሁን ለወደፊት ጅማሬ ነው እንጂ መጨረሻ አይደለም ለወደፊቱ ለእያንዳንዱ ይሄ ይዛችሁ መልእክት ለቀሉ ክርስቶች ለወደፊት ለምናደርገው ነገር የት ቦታ እንደሚይዙ አላውቅም ብዙ ነገር ይጠበቅብናል ከተማችን ለገጣፎ ለገዳዲ ላይ ያለው ሙስሊሞች የሰላም አምባሳደሮች ነንኛ ለጽዳትም እንደዚህ መሆን አለብን ለገጣፎ ለገዳዲ ሙስሊም ነዋሪዎች አላሁ አክበር ኢንሻአላህ ለወደፊትም እንደማታሳፍሩ እናቃችኋለን ብዙ ችግርም ያለው ነው እየመጣ ነው ህዝባችን ብዙ ችግሮችም እንዳለ በየመስጊዱ ያለውን ችግር ከንቲባችን ልጃችን በጣም ጠንካራ ከኛ ጋር የሚሰራ ምንድነው ችግራችሁ እያለ የአላህ የሰጠን ልጃችን ነው እኔ ለማስመሰል ማለት በእውነት በጣም ጥሩ ሊያገኘ ነው ከጎኑ ተቀምጠን ለልማቱ ላይ ለሰላሙ ላይ ሁላችንም እርግረን የዚህ ጅማሮ ለወደፊት ምን እንደሚታርጉ ታላቅም ለእያንዳንዱ ኃላፊነት አንድ እንገባባለን እና አሁን እንግዲህ በጣም እጅግ አድርገን ነው የምናመሰግነው በዚህ በረመዳን ተቀምጣችሁ ያደራችሁ ይሄ እዚህ ለመምጣችሁ አላህ ጀዛችሁን አላህ ይክፈለው የቀረውን ደግሞ እዚህ ከንቲባን የግል እንዳደርጉልን እጋብዛለሁ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب جزاك
naa kafalugaa soomanaan namni soomanaa ganama hin rafaa halkan waan taa'uuf san qabsitanii isiniin argamtanii akkuma isheen jedhan baay'ee galatoomaa isiniin jedha rabbi gaa sawaaba karaa qulqulleessu namni waan tokko kararraa kaase ajri argatu san warra argatu nu haa taasisu. Amiin. Insha Allah bulchiinsa magaalaa keenya wajjin gara kamiyyuu waliin hariiroo cimaa goonee qarqaaruu qabna akka ummataatitti isaan maddii dhaabbanna. إن شاء الله إقدامات المستداد البشري لقطاف الإعدادي كقدمات بمتى بمان يوم نقر قلنا هنا سنين بزي حقاتا مين قرصانا إن شاء الله أهم ساتو يالون يالو እንደዚህ ሁሉ ሰብስበን አዳራሽ ውስጥ ከምንገባ ከየመስጊዱ ሰዎች መርጠን ከመጅሊሱ አመራሮች ጋራ ጊዜ ሰጥቼ በሰፊው እንነጋገራለን። አሁን በጾም በፀሐይ ውስጥ እንደዚህ ከምንሆን ያንን ቀጠሮ ይዤ ዝርዝር መረጃዎችን ከእናንተ ጋር እነጋገራለሁ ብለዋል። አሁን እንደው አንዳንድ ነጥብ እናነሳለን የምትሏቸውን ነገሮች ትንሽ ነገር አንስተን ዋናውን ግን እንግዲህ ሁሉም ያልመጣም አለ እኛ በመጅሊስ በኩል ተወካዮች ከየመስጊዱ ከየአካባቢው ሰዎች ይዘን ቀጠሮ ይዘን ከእሳቸው ጋር ብንነጋገር ይሻላል። አዳራሹ ቁጭ ብለን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን የተወሰኑ 1 3 4 ነጥብ እንዲሁ እንሰማና እሳቸው ያጠቃልሉልናል ማለት ነው። እድሉን ለእናንተ እንሰጣለን። የተወሰነ ያው ሌላ ቀጠሮ maali nama kana mara galmatti galchinee wannoo jechuun masgiida irraa bakka bu'aa fudhanneetiniin koree majlisaa wajjiin marii bal'aa isin wajjiin geggeessuudhaaf musta'iida beellama fudhanneetiniin waliin teennee mari'annaa amma sooman aduu kana keessatti asitti marii bal'aa geggeessuun nama dhibaa qabxii ciccimoo jedhamu hanga 2-3 isinirraa fuudhetiin dhaga'ee saniin booda goolabna beellama biraatiin wal argina bal'inaan jedhan kun gaarii miti nama maraa masgiida maraa koree bakka bu'aa aanotaa mara goonetti isaan wajjin marii teenna hanga sanii wanti taasuu qabdan galata hedduu wanta nu oolantu jira rakkoolleen dhima jira kana maraa ufamutti furaatiin hin deemna wanti kaaftanii yoo jiraate qabxii 2-3 carraa nama 2-3 kennine isaanillee as hin dhaabnu akka sagantaatti muran goona jechuudha. Kanaafuu carraan uummataaf kennina. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. asitti argamtan hundi keessanuu shari'aa rabbii ka rabbi subhaanahu wa ta'ala itti nu ajaje at-tuhuuru shatrul iimaan qulqullinni walakkaa iimaanaati ka nabiin keenya jedhan alayhi salaatu wassalaam waan akkasiisan hujiidhaan asitti nu argamsiisanii aalii imaamaa gootanii ajajoota keenya bultoota keenya warra gartanii gandarraa eegalee kan magaalaadhaa haga gubbatti haga Dr. Abiyyi Ahmad ga'utti waan isaan caasaa isaan nutti dabarsan kana hujiidhaan argamsiisuu keenyaaf gammachuu guddatu nutti dhaga'ama. Galatooma Allahu akbar. Galatooma isinin jechuun barbaada. Kanatti aansee akka ganda keenyatti ani gaafiin an qabu obboleessa keenya qubee gartanii dhaloota qubeedha ka amma nu hoogganaa jiru bulchaa kantiibaa magaalaa keenyaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiidha. Obboleessa keenyaaf waliin gaafii qabu gabaabsee jechuudha. Osoo hin dheeressinitti gandi keenya naannoo jiraannu kanatti waan gurguddoo rakkoo gurguddoo lama qabna. Isaan san keessaa akka ganda keenyatti qusaashni takka immoo wanni lafarraa arra haxoolee kun hawaasa keenyarraa makiinaadhaan ka'an jiru. Qulqullinni hin jiru naannoo keenyaa. Yoo qulqulleessinee bakka itti dagannu hin qabnu makiinaan maaf dhufee nurraa hin kaafne nuti gartanii uummata qulqullina qabu tokko nuti uummata qulqullinaan beekame kasaa 24 keessa tokko 5 qaama isaa qulqulleeffatu qe'een keenya naannoon keenya maaf nu qulqulloonee makiinaan maaf nu qabu dhufuu dhabee gaafii isa tokkoffaa isa adda dureedhaati. Inni lammadaa gaafii yeroo dheeraadhaaf gaafanne hawaasni keenya akka fardootittis ta'e akka ganda mariisatti gaafii ifaadhaan wal qabate bulchaa isa durallee gaafanne ka isa durallee gaafanne ka itti aanullee gaafanne deebii hin arganne rakkoo hamaa keessa jira. Ifaa kana yeroo gabaabaadhaan obboleessi keenya hoogganaan keenya
isa kadhannaa malee irra deebinee waan jaalannu yeroo gabaabaa keessatti ji'a kabajamaa ji'a ulfaataa kana keessa ifaan akka gannu dhiifamu Allahu akbar ni jaalannaa bulchaa keenya ni jaalannaa ammas burus isaaniin hoogganamnaa bakka isaan nu ergan bakka isaan ajjadhaa bakka isaan dhaabbadhaa nu jedhan ni dhaabbannaa Allahu akbar kanaaf gaafii xiqqoo yeroo muraasa keessatti deebitu kanaaf yeroo hunda kanuma irra deddeebi'ee gaafachuun salphina waan ta'eef yeroo gabaabdutti akka nu deebisu isa gaafachuu barbaada haan ammoo bal'inaa yeroo biraa walitti deebinaa haganuman qabaa galatu والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. እኛ ሙስሊሞች ከስማችን ስንነሳ ሰላም የሚለው የሚተካን ዛሬ ለዚህ ለልማት ቁርጠኛ ሆነን ስንወጣ ሸታችንን በዚሁ አረጋግጠናል። አላሁ አክበር አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ክቡር ከንቲባችን ውድ ጊዜዎትን ሰውተው እዚህ እኛ ፊት ጥያቄዎቻችንንና ችግራዎቻችንን ሊሰሙን እዚህ ስለተገኙ ከልብ አመሰግናለሁ። በመቀጠልም አላሁ አክበር ከለገጣፎ ክፍለ ከተማ ደንበል ወረዳ ከዋሳ ልዩ ዞን ከፉርቃን መስጂድ ነው የመጣሁት። እዛ ፉርቃን መስጂድ ላይ ያሉ ችግሮችን ጀማዎችን ወክዬ አንዳንድ ጥያቄዎችን ለክቡር ከንቲባችን ለማቅረብ እወዳለሁ። ምክንያቱም ችግሩ በጣም የሰፋና ረጅም ጊዜ ወሰደብን። ሙስሊሙ ማህበረሰብ እዛ ላይ እስላማዊ አምልኮቱን ለመፈጸም የተቸገረበት ቦታ ስለሆነ ሁሉንም ጥያቄዎች አጠራ አድርጌ ያቀርባለሁ ኢንሻአላህ። እኛ የፉርቃን መስጂድ ጀማዎች ይሄ ፉርቃን መስጂድ ገዋሳ ልዩ ዞን ውስጥ በተለምዶ ባጃጅ መጨረሻ አካባቢ የሚገኝ መስጂድ ነው። በ2005 በኪራይ መልኩ የጀመርነው መስጂድ ወዳው ጊዜ ሳይወስድብን ቦታው አነስ ያለ 155 ካሬ ቦታ ያላት ቤት ገዝተን በዛች ውስጥ ስንጠቀም ኖረናል። ሆኖም ግን ያለፉት ረመዳኖች አብዛኞቹ በክረምት ወራት ውስጥ ያሉብንን ስቃይ ያነሳለሁ። መስጊዱ በጣም ትንሽና ጠባብ ከመሆኑ በትንሽ ጀማ ይሞላል። ውጭ ላይ ሸራ አንጥፈን ስንሰግድ ጭቃውን በሸራ ስንከላከል ዝናብ ከላይ ሲያስቸግረን የሙሉ ስቃይና መከራ ለ12 ዓመታት ይዘን ቀጥለናል። አሁን ላይ ምናልባት ፀሐይ ቢሆንም ቀን ፀሐይ ማታ ብርዱ እየተፈራረቀብን እንገኛለን። መስጊዱን ማስፋት እንዳንችል ብዙ ችግሮች ብዙ መሰናክሎች አልቻልንም። አሁን ላይ ከፊት ለፊታችን ከመስጊዱ ፊት ለፊት የአንድ አርሶ አደር የይዞታ ባዶ ቦታ አለ። እሱን ቦታ በኪራይ መልኩ ለመጠቀም አልቻልንም። አለመግባባት ላይ ነው ያለነው። በአንዳንድ አጋጣሚ እዚህ ቦታ እንዳንጠቀም ታጣቂ ተመድቦብን እግራችንን ሜዳው ላይ እንዳንረግ ትልቅ ችግር ሊፈጠርብን ጫፍ የደረሰው ሰዓት ሆኖ መጨረሻ ላይ በሽማግሌ በአማላጅ ልከን ሴትዮዋን እንድለምኑልን ስናደርግ በቀን 1000 ብር ለተራዊ ከፍላችሁ ነው የምትሰግዱበት የምትረግጡት ነው የተባለው። በጣም የሚያሳዝን ድርጊት ላይ ነው ያለነው ማለት ነው። አሁን ባለው ሁኔታ መስጊድ ማስፋት እንደማንችል ሁላችንም እናውቃለን። አሁንም ተጨማሪ ሽማግሌ ልከን ለወር ብዙ ብር ከፍለን ለአንድ ወር ለረመዳን ብቻ በእግራችን ልንንቀሳቀስበት ብቻ በዚህ ሁኔታ ላይ ነው ያለነው። ይህ መስጊድ 12 ዓመት ሙሉ በዚህ ሁኔታ ጀማው በጣም ብዙ ነው። ወደ 200 ልጆች እስላማዊ ትምህርቱን ይከታተሉበታል። ምናልባት ሀጂ ከአንድ መጥተው ጉዳዩን አይተውታል። የጀማውን ብዛት አይተውታል። አሁን ላይ ያለው ችግር እየከፋ ነው የመጣብን። ይህንን ጥያቄያችንን ክቡር ከንቲባችን ተቀብለው መፍትሄ እንደሚያደርጉልን ተስፋለን። በፊታቸው ጊዜ የሚወስድ ነገር አይደለም። እርስዎም በዚህ አጋጣሚ ታሪክ ሰርተው ማለፍ ስላለባቸው እንደ ታሪክ የሚቀመጥ ነገርም ስለሆነ ቢችሉ ሰው ተገኝተው ባይችሉ ደግሞ ሰው ልከው ጉዳዩን በእውነት ላዩ ላይ ሰው አቁሞ አጣርተው መፍትሄ እንዲሰጡልን በአክብሮት እጠይቃለሁ። ከልብ አመሰግናለሁ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
አባታችን ክቡር ፕሬዝዳንታችን እንኳን ለረመዳን አደረሳችሁ እላለሁ። በመቀጠል ጉዳዩን ማቀርበው ለከንቲባችን ስለሆነ ከንቲባችን አካባቢችን ቢላል መስጊድ ይባላል። ለገጣፎ ለገዳሙ ከፍ ኃላፊነት ያለ መስጊድ ነው። መስጊዳችን የተሰጠን አንድ ግለሰብ ነበር። አላህ ጀዛውን ይስጠውና ያንን መስጊድ አሁን በአራት አቅጣጫ መንገድ ሸምች ነው። መስጊዳችንን 850 ካሬ ሜትር ነበር ሰውየው ጀዛውን ዋፊድ አላህ ጀዛውን ይስጠውና ይሰጠን። መንግስት ለእኛ መስገጃ ለሙስሊሞች ብሎ የሰጠን ቦታ የለም። ከለገጣፎ ጀምረን እስከ ለገዳይ ድረስ እስከምትል በላይ መስመር አንድም መንግስት የሰጠን የለም። ግን በግለሰብ መስጊድ ብቻ ነው ያለው። ስለዚህ ያንንም እንኳን እንዳይሰገድበት ይሆን አላውቅም፣ ምን እንደሆነ የተታሰበው አላውቅም። ያንን መስጊድ አራት አቅጣጫ ያለው መስጊድ የተሰጠው 330 ካሬ ሜትር 340 ካሬ ሜትር አድርጎ ሰጥተውብናል። ስለዚህ ይህን መስጊድ የአካባቢውን በመስጊድ ውስጥ ማስገባት ማንም የመጀመሪያ መስጊድ የተሰጠ ያ መስጊድ ነው። አለከን የተገኘው እና ከፕሬዝዳንታችን ያውቃሉ። ከሻንስ እየመጡ ብዙ ጊዜ አይተውታል። ብዙዎቹ አመራሮቹ መስሎን አሳይተናል። አሁን ያ መስጊድ ካልፈረሰ አጥሮ ተያይዘን እኛ አናፈርስም። መንግስት መስተዳድሩ ጉዳዩን ስለያዘው መስተዳድሩ ጉዳዩን ይጨርስልንና የተሰጠንን እንኳ 850 ካሬ ሜትር አድርገው ሊሰጡ ብለን በዚህ ውዝግብ ላይ ያለ ነው። አሁንም ክቡር ከንቲባችን ይህንን ነገር ራስዎ በአካል መጥተው ሆነ ተወካዮችን ልከው እልባትን ሊሰጡና የተሰጠን አህለከን የሰጠን ቦታ እንዲያስከብሩልን በአላህ ስምና በዚህ በተከበረ ህዝብ ስም እጠይቃለሁ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱህ። ሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ተዓላ ወበረካቱህ። يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون እንግዲህ ያው ሁለት ቋንቋ ነው የምችለው። በኦሮምኛ ከማፍለቱ ሰጥ እንዲሰማ የማይሰማ ሰው ስላለ አማርኛ ደግሞ ሌላ ማህበረሰብ ስለሚሰማ በአማርኛ ነው የማወራው ኢንሻአላህ። አወለ የቁል አላሁ ተባረከ ወተዓላ እናንተ ያመናችሁ ሰዎች አላህን ፍሩ፣ ለእኔ ሳትታዘዙ ከእኔ ጋር እንዳትገናኙ ይላል። ይሄ ከእኔ ጋር ሳትገናኝ ሳትታዘዙ ከእኔ ጋር አትገናኙ የሚለው ቃል ወላ ተሙቱነ ኢላ ወአንቱም ሙስሊሙን የሚለው ነው። ነህኑ ሙስሊሙን ሊላሂ ሱብሓነሁ ወተዓላ አልኢስላም የንቃድ ለአላህ ሙስሊም ለአላህ ብቻ ነው የሚታዘዘው። ሰላም ማለት ነው። ይቺ ሰላም የምትለው ቃል ሁወ አስማኡ ሚን አስማኢላሂ ሱብሓነሁ ወተዓላ የአላህ ስም ናት። አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ሰማ ዛቱሁ ቢሰላም ወከማ ቃለ ነቢይ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አላሁመ አንተ ሰላሙ ወሚንከ ሰላም። አላህ ወይ አንተ ሰላም ነህ፣ ሰላም የሚገኘው ካንተ ነው። ነቢይ ለሰላም ይጓጓሉ። ስለዚህ ሙስሊሞች ሰላም ናችሁ። ወደ ሰላም ስትጣሩ አትንሳፈፉ። እያየንም ስለሆነ ማለት ነው። ትልቅ የሰላም መገለጫ እምነትን ይዘህ ወደ ኋላ መገለል መጎተት አያስፈልግም፣ ሴት ወንድ ማለት ነው። ስለዚህ እንደ አጋጣሚ ክቡር ከንቲባ የለገጣፎ ለገዳዲ አስተዳደራችን በጣም አድርገን እናመሰግናለን። ወቁሉ አላሁ አክበር አላሁ አክበር አላሁ አክበር። እድሜያችሁን አላህ ያስረዝምልን። እድሜያችሁን አላህ ያስረዝማችሁ። ሀያታቸውን ረጅም አላህ አድርገው። በሰላም አላህ ያኑራቸው። ጎን ያሉትን ሁሉም የእነሱን ሰራተኛ ሁሉም እነሱ እንዳሰቡት አላህ አድርግላቸው። ከተማ ሰላም አላህ አድርገው። ያን ነብይ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይናድና ኢስላም ይሄ ነብይ ናቸው አለይሂ ሰላም ወደ ሰላም የጠሩ። ስለዚህ ኢነላህ የዱኒ ኢላ ዳሪ ሰላም አላህ ወደ ሰላም ነው የሚጠራውና እኛ ወደ ሰላም ነው የምንጠራው። ዛሬ ባደረጋችሁት በአላህና በሙስሊሙ ስም ማህበረሰብ እናመሰግናቸዋለን። አልሐምዱሊላህ
ቀጥዬ ማለት የምፈልገው እኛ ከዚህ ከለገዳዲ አካባቢ ወበሬ ጎጥ ነን የምንገኘው። እዛ አካባቢ በረጅም ጊዜ የሙስሊም ማህበረሰብ የመስገጃ ቦታ የላቸውም። ሌሎቹ አላቸው። ማስፋፋት ነው የፈለጉት፣ አላህ ያስፋላቸው። መጨመር ነው የፈለጉት፣ አላህ ይጨምርላቸው። እኛ ደግሞ ከነጭራሹ የለንም። ምን ትላላችሁ? እንዴትስ እየኖራችሁ ነው ልትሉ ትችላላችሁ። ያለ ጀዋብ ይቀስመን ብላ እምለውን አላውቀውም። ነገር ግን አሁን እምለው ነገር አለ። በሰዓቱ በረጅም ጊዜ እዛ ያለ ሶላት አፎ መከፋፈያ ሚሽን እየመጣን ይሰግዳል አንዳንድ ሰው፣ ሌላ ደግሞ እዛ ሱቁ ላይ በየቤቱ ይሰግዳል። ከዚህ ይሄ ብቻ አይደለም ችግሩ። የህፃናቶች የሙስሊሞች ህፃናቶች የመማሪያ ስለ እስልምና ስለ ዲናቸው የሚያውቁበት አንድም ቦታ የለም። ስለዚህ እያደጉ ያሉት እምነት የለሽ ሆኖ ነው እያደጉ ያሉት ብሎን ከዚህ ማየት እንችላለን። አንድ ሰው እምነት ከሌለው ከራሱ ጋር መኖር ስለማይችል፣ እምነት ከሌለው ማንም ፍጡር እምነት ከሌለው በሰላም መኖር አይችልም። ከሰው ጋር አይደለም ከራሱ ጋር መኖር አይችልም። ስለዚህ ይህን እድል ያጡበት አጋጣሚ አለ። እኛ ይህን በማየት እዛ አካባቢ ቤት ኪራይ ይዘን እዛው ጀመር። ስንጀምር የአካባቢው ክርስቲያን ወገኖቻችን ይሄ ነገር በሰፈር ላይ አይሆንም በሚል የተወሰነ ሁከትን ለማንሳት ተፈልጎ ነበረ። ነገር ግን ነገሩ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ በራሱ ጥበብ እንዲረግብና እኛም ምንም ሳንሰማ ወደ እኛም የመጣም የለም። ነገር ግን ወደ ላይ ነው የተደወለው። የከተማው ደህንነት ኃላፊ በአካላቸው እዛ ተገኝተው እግር መንገድን እነሱንም አንድ የተክቢራ ሞራ ስጡት። እዛ በአካል መጥተው እኛን ሰብስበው አወያይተው መብታቸው ነው ተከራይተው መስገድ ይችላሉ እስከምን ድረስ አቅጣጫ አስቀምጠውልን ሄዱ። አልሐምዱሊላህ። ነገር ግን ያ የተከራየነው ቤት የአካባቢው ማህበረሰብ አቅም አይመጥንም። በጣም ደካማዎች ናቸው። ለልጃቸው ዳቦ መግዛት የማይችል ማህበረሰብ ነው እዛ አካባቢ ያለው። ቤቱ የተከራየነው በ20 ሺህ ነው። 20 ሺህ ተከራይተን እዛው ጀምረናል። አልሐምዱሊላህ ልጆች አሁን በዚች በ3 ወር ውስጥ ወደ 60 ልጆች የእስልምና ትምህርትን እያገኙ ነው። በ3 ወር ውስጥ ማለት አሁንም ቢሆን ነገሩ እንደሆነ ሳለ አሁንም በአካባቢ ላይ የሚንጃበብ የተለያዩ እንቅስቃሴዎች አሉ። ያልተረዱ የእምነቱን ማንነት ያልተረዱ አላህ እውቀቱን ያሳውቃ። እውቀቱን አላህ ይስጣቸው። ያልተረዱ ናቸው። አውቆ የሚያጠፋ ማንም ሰው የለም እናውቃለን። ይሄ ግን ሳያውቁት አሁንም ቢሆን እዛ መጥቶ ማረጋጋት እንዲሞክሩ አሁንም ጭምር ስጋቱ አለ። ይሄ እልባት እንዲያገኝልን እንፈልጋለን። ሁለተኛው ተከራይተን መኖር እንደምታውቁት አይቻልም። ይሄ ከሙስሊም ማህበረሰብ አቅም በላይ ነው መከራየት። ስለዚህ መብታችን ተከብሮልን ቦታ ተሰጥቶን አሁን ያገኙ ሰዎች መስፋፋት እንደፈለጉ እኛም ከነሱ ተርታ ተሰልፈን የምናስፋፋበትን እድል ብናገኝ ለማለት እወዳለሁ። ክቡር ከንቲባችን ይሄን አይተው ያው መልስ ይሰጣሉ ብዬ በጣም አምናቸዋለሁ። ኢንሻአላህ ሰውም ከመሆን ጭምር እምነትም አላቸው። ያለ አንድ ነገር ሰው አይፈጠርም። ሁሉም የራሱ እምነት አለው። የምናምልከው አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ። ስለዚህ እዚህ ላይ ቆሞ እነሱም በደንብ አድርጎ በተለይ ሌሎቹ ካቀረቡት የተለየ ከዚህ የበለጠ የቀረበ ስለሌለ እያላቸው ማስፋፋት የፈለጉት፣ እኛ ደግሞ በዚህ ላይ ነው የምንገኘው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ተዓላ ወበረካቱ። እንግዲህ በቀናል ብዙ ችግሮች አለ። እኛ እንደ መጅሊሱ የያዝናቸው ችግሮች አሉ። እንደ ሱመያ ያለው ችግር፣ ሁለተኛ ከተማችን ከተማን የሚመጥን መስጊድ የለንም። የሚታይ ነገር መንግስትን ደረጃ የተያዘ ስላለ ከልጃችን ጋር እንወያያለን። ካሉት በሙሉ
እንጫወታለን። ብዙ ችግሮች ስላሉ የአሁኑ ዝች ላይ አቁመን እነሱ መጠቃለያ ነገር እንዲያደርጉልን ነው የምፈልገው። ብዙ ችግር ስላለ ዘና ግርጌ ነው እና አዳምጡ። ወደ እነሱ የምናሳልፈው አቀምጡ። እንደምን አላችሁ? እንኳን በሰላም መጣችሁ። ከበጀሞ ሼህ አባቴ ከበጀምቶ ዳቦቴ አመንታ ሙስሊማ ከበጀምቶ ቶርቶቶታ አማንቲ ከና ሁንዲ ኬሰን በጋ ጉያ ከነ ኬሰኒ በጋ ነጋን ዱፍታን እንኳን በሰላም መጣችሁ። Ibaantu sagantaa kanarratti bifa kanaan argamee isin wajjin sagantaa qulqullinaa irratti hirmaachuuf gammachuu guddaa natti dhaga'ame. Maqaa koo fi maqaa bulchiinsa kutaa magaalaa Lagataafoo isin ibsuun barbaada. Amma irra deebi'ee koree sagantaa kana qophees bifa kanaan akka ho'uuf akka ol agarruuf isinis akkuma sila abbaan keenya kaasan sagantaa qulqullinaa kanarratti hirmaattanii yeroo soomaa kana keessatti bifa kanaan sagantaa bareeda kanaan akka hirmaattaniif koree waan kana murteessuu keessatti gahee isaa taphatan hundaaf maqaa koo fi maqaa bulchiinsa kutaa magaalaa keenyaan akka naa galateeffatanii barbaada. Waliigala mootummaan kee mootummaa badhaadhinaa amantaan hunduu walqixa jedhee amana. Amantiin hundi walqixaa jedhee amana. Akkuma yaadattan sirnoota darbe keessatti sirnoonni turan amantiin walqixaa jedhanii hundi akka amantaasaa akka gaggeeffatu godhuun ta'an siyaasa isaaniitti murna yeroo sana jiruuf karaa toluun amantaa keessa mataa isaanii galanii tokko ol qabaa kaan gadi qabaa turan. Mootummaan kee paartiin keenya paartiin badhaadhinaa kun ta'uun qabu jedhee yaadattuu muummichi ministeeraa kee mana maree ministeerotaatiin gadi taa'anii amantaa musliimaa صل على محمد mirga argachuu qabu bu'uura seeraa argachuu qabaa jedhanii qixa sanaan ta'anii murteessan. Nus ergama isaan irraa fudhannee kallattii isaan kaa'anii bakka hundatti waan heera mootummaatiin taa'ee jiru san amantaan hundi walqixaa waan humna keenyatti mootummaan amantaa keessa seenuu baatu amantaanis dhimma mootummaa keessa seenuu baatu garuu immoo daangaa bulchiinsaa keessatti waan waliin hojjechuu qabnaa jennee sagantaa bareedan akkasii akka qophaa'u kabajamoo abbaa keenya wajjiniin koree isaanii wajjiniin mari'annee bifa kanaa sagantaa kun akka qophaa'u. Sagantaa kana yoo qopheessinu waa'een qulqullinaa akkuma Dr. Sila kaasan amantaa musliimaaf baay'ee kaasuu nama barbaachisu. Amantaan kiyya musliima ta'us baatu hiriyoota baay'ee qabaatu. Yeroo guddina kiyyarraa ka'e yeroo baay'ee hiriyoonni baay'inaan waliin guddadhe poolisii keenyaan waliin guddan ijoollee amantaa musliimaa keessa turan. Nam beeka sirriitti waa'ee qulqullina irratti jennuu akka amantaatti sanarraa ka'ee hordoftoonni amantaa musliimaas qulqullina irratti jennuu siin qabdan beeka. Garuu sagantaan keenya guyyaa har'aa sanaa oli. Akkuma yaadattan karaa baay'ee dheeraa ta'e dhufnee waan qulqulleessuu qabnu hunda isaa baasnee guyyaa kanaan qulqulleessinee xumuraa jennuu jedhutiin kan qopheessinu. Garuu immoo yoo xiqqaate magaalli keenya qulqullaa'uu qabdi. Wanni kun aadeffamuu qaba. Wanni amantaa hundi dhimma kana hunda dabalii dhala haala amma irra jirruun haalli qulqullina magaalaa keenyaas haa ta'u kutaa magaalaa keenyaa rakkoo keessa jiraa kan jedhuun initiatiivii kana fudhannee abbootii amantaa hunda wajjin marii gaggeessine kan keessanis bifa kanaan akka qophaa'u ta'e jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaadeen waan irra baatanii sagantaa qulqullina irraa gaggeessine olitti namni qe'ee isaatti, safara isaatti, mana isaatti barnoota amantaa kennamu hunda keessatti kanaa kana labdan barbaada. Magaalli magaala wanni jechisiisu inni duraa tokko qulqullina. Amala isaatiin magaala keessatti namni walitti dhiyeenyaan jiraata. Akkasuma maddi balfaa baay'ee olaanaadha magaala keessatti. Kun seeraan qulqulloofne bareedina balleessuu qofa osoo hin taane rakkoo fayyaas uumuu danda'a. Kanaaf abbootiin amantaa baay'ee tos keessa jirtu hordoftoonni amantaa kanaas hundi keessan sagantaa kana jileessitanii kana booda yeroo amantaadhaaf ol arginu yoo xiqqaate baatiittis haa ta'u torban lamattis haa ta'u naannoo kee naannoo manneen amantaa kee bakka itti
amantii keessan barattan itti waa'ee amantaa gaggeessan hundatti islaa'ee waa'een qulqullinaa kun deemuu danda'uu qaba. Kana wal gargaarree gochuu dandeenya taanaan wantoonni isin akka mootummaa irraa gaaffii qabdan jettanii amma isin kaasan baay'ee isaa seenuu hin dandeenya. Baay'ee rakkoon ta'u. Allahu Akbar. Ishee wajjinis koree isaanii wajjin gaafa waajjira kiyya dhufanii bakka itti sagannu bakka mana amantaa keenyatti gadi dhaabbannu hin qabnu jennaan isinumti karoora guddaa qabatanii mootummaa keenya waliin dubbannee kan inni jeesinaadha guyyaa kanas kana kaasee jechuudha. Kanaaf karoora keessan baay'ee tataa ta'uu qabu. Kaaree 8,100 qofa waliin ta'an hektaara waan lakkaa'amuu irratti hojjetame garuu immoo karaa amantoota kana amantii keessan ibsuu danda'u. Karaa seenaa amantii kanaa ibsuu danda'u. Karaa ulfina keessanis ibsuu danda'u. Diizaayinii bareedaa sadarkaa isaa eeggatu qopheessaa fi lafa akkamitti argannaa kan jedhu waliin mari'annee haala mijeessuu dandeenya. Kanaaf waan isin kaastan hunda isaa akka yaadannootti qabadhee jira. Kan masgiida Furqaan bira jiru, kan masgiida Bilaal bira jiru, kan masgiida naannoo Horii jiru, sadanuu waan isin kaastan qabadhee jira. Kan qabattan irratti pilaaniin kan ta'e maal kan jedhu qaamaan irratti dhiyeera sirriitti gadi fuudhee jechuudha. Waan sirreessuu dandeenyu yoo jiraate wanni sirrachuu yoo danda'u daba akka namaatti hin goonuun shira jiruun wanni badee yoo jiraate isaan sirreesse rakkoon qabu. Waan hojimaata nuuf qabatuu fi waan seerri eeyyamu yoo jiraate immoo isinis beektota baay'eetu jira isin keessa waan ta'eef ol hubannaa akka seerri jedhutti maal ta'uu danda'a kan jedhu mari'annee xara keenyaa jechuudha. Kanaafuu waliin mari'anneet waan ta'eef dhimma isaa baay'ee ol kaasnee akka rakkootti ilaallu bakka babal'ifannaas maalis kan jedhu irratti hojjechaa deemnaa jechuudha. Kana keessatti garuu wanni sirriitti isin qabachuu qabdan beekamtii guddaan karaa mootummaa kan kennan. Amantii keessaniin karaa waaqaa isin bultaniin beekamtii kennamee itti aansee beekamtii kennan karaa mootummaa karaa seeraa waan kennan. Sanitti aansee wantoonni namoonni dhuunfaa godhani sun baalagee fi wallaalan mandara keessa deemee dubbii godhu waan ta'eef sanaa baay'ee iddoo kennuu qabdan. Sababni isaa namoonni dogoggoran baay'eetu jiru. Ta'ee jedhanis ajandaa siyaasaa isaanii godhatanii warri olola oofuu barbaadan baay'eetu jiru. Kan gorfamuu qabu waliin gorsinu. Kan deemuu ta'e jedhee gaba gochuu barbaadu jiraate immoo olaantummaa seeraa mirkaneessinantii jechuudha. Malee asitti amantaa koo malee akka kana duraatan amantiin biraa gaggeeffamuu qabu jedhee namni ilaalcha barbaade akka barbaadetti tarkaanfachiisee rakkoo uumuu danda'u kana booda jiraatu sirni keenyas kana eeyyamu nuti eeyyamnu kana waliin taanee kan balaaleffame ta'uu isaa isinitti himaa bakka tarkaanfii fudhatamuudhaa qabutti tarkaanfii fudhachaa deemnaa jechuudha. Inni biraa kan baay'ee isaan kan kaasan bakka bakkatti galuu hin qabnu kan jettan kan mariisaadhaan ol qabatee jiru akka tasaa abbaan Aziraa kabajamoo Protestant mucaan keessan nama baay'ee cimaa neegeetiivii kanallee yaada duraa fidee waliin mari'annee hojiitti kan jijjiirre kana dhimbuutti jiru jechuudha darbee kana baay'ee rakkoon ta'u isinumti akkuma ammallee waan cimaa naamasaa hojjechuudha qabdan ibsaa itti deema kan kaasu maal ta'a kan jedhu nu karoorsinee irratti hojjennaa jechuudha. Inni biraa kan dhumaa kananis ni kaasuu barbaadu kan ibsaadhaan wal qabatee jiru kan ibsaa sana hin qoranna. Xiqqoo humnaan wal qabatee tiraansformarii maal kan jedhu kun akka sababaatti hin ka'a. Yoo xiqqaate parsantii dhibba illee deebisuu dadhabne masgiidaa fi naannoo sanaaf waan ta'uu danda'u maal gochuu dandeenya kan jedhu humna isaa jiru wajjin mari'annee ala kaa'aa deemna. Waan humnaa olti ta'e immoo bubbuluu kan danda'u. Humni keenya waan bira geenye yoo jiraate immoo isinis nuu bartuu wal mari'annee waliin faraatti kennaa deemnaa jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaadeen dhugaa dubbachuun sagantaa kana bifa kanaan qopheessuu fi argamuu keessatti guddaa gammadee jira. Baay'ee bareedduu garuu immoo akka ishee sila jedhan nama 10 keessaa nama tokko dhufee kan jedhamu sirriitti bahuu qaba namni. Hullum mamtaa taallata. Hullum masaata faallata. Sidaat ትንሽ ትልቅ አዋቂ አላዋቂ የሚባል አይደለም። ሁሉንም ይመለከታል። ስለዚህ ሁሉም ምዕመናን መገኘት አለባችሁ።
መገኘት አለበት። 14ቱ መስጊድ በደንብ እቅድ አወጣችሁ በሌላ ጊዜ በዚህ በተመሳሳይ ፕሮግራም መገናኘት መቻል አለብን። እግዚአብሔር ካለ አፍጥርም አንድ ቀን አብረን እናካሄዳለን ብዬ አስባለሁ። ስለዚህ በሁሉም ላይ ማህበረሰቡ አማኙ እንዲሳተፍ እንዲገኝ ማድረግ መቻል አለበት። ምክንያቱም ዛሬ የተገናኘንበት ምክንያት ስጋት ነው። ስጋት ደግሞ ሁሉንም ይመለከታል። በግለሰብ ደረጃም እንደ ከተማም ነዋሪነታቸው ሁሉም ወጥቶ ቢያጸዳ ተጠቃሚ ነው እንጂ ተጎጂ የለም። ስለዚህ ሁሉም ሰው በዚህ ጉዳይ ላይ የሚሳተፍበትን ሁኔታ ማመቻቸት መቻል አለባችሁ። ሌሎችን ጥያቄዎች በኦሮምኛ ድረስ ስላረግ በሁሉም መስጊዶች ሌሎቹ በ1000 ካሬ የሚሆን በ800 ካሬ እየተገለገላችሁ ነገር ግን ለማስፋፋት እና ለሁሉም ምዕመናን የማይሆን ደረጃ ላይ ስላለ መስተካከል አለበት ብላችሁ የጠየቃችሁትን በፕላኑ መሰረት እኔም በአካል እስከታች መጥቼ በማየት መፍትሄ የሚፈልጉ ነገሮች ካሉ እዛ መፍትሄ እየሰጠን እንሄዳለን ማለት ነው። ሌላው ያልኩት ቦታ የለንም በክራይ ውስጥ ነን ያሉት አባታችን አንደኛ እንደ ሙስሊም ማህበረሰብ ሰፊ ረዥም ታሪክ ያላት ቤተክርስቲያን ነች፣ መስጊድ ነው። ስለዚህ ያን ደረጃ በሚገልጽ መልኩ መዘጋጀት መቻል አለባቸው። ዲዛይኑንም ፕላኑንም ሲታዘጋጁ የእምነት ቦታ የእምነት ብቻም ሳይሆን የቱሪዝምም ሌላውም ለማየት መጥቶ የሚሰግድበትና የሃይማኖቱን ትምህርት ወስዶ የሚሄድበት ቦታ በዛ ደረጃ ማሰብ አለባቸው። ምክንያቱም አሁን ያለነው ሸገር ውስጥ ነው። ሸገር ስማርት ሲቲ የነገዋ ከተማ እየመሰረትን ነው። በዛም ልክ መታሰብ መቻል አለበት። ሲቲ ያለ ትልቅ ነዋሪ እየኖረበት ያለው ሌሎች ሪል ስቴቶች አሉ። ወደፊትም የብዙ ብሔር ብሔረሰብ ከተማ የሚትሆን ከተማ ነች። ከጎናችን ደግሞ ጫካ ፕሮጀክት የሚባለው ጠቅላይ ሚኒስትሩ እየሰሩ ያሉ ትልቅ ፕሮጀክት አለ። ስለዚህ መስጊድ ሲታስቡ ይሄ ግንዛቤ ውስጥ ያስገባ ጉዳይ ነው መታሰብ ያለበት። ስለዚህ ኢንተርናሽናል የሆነ አገር አቀፍ የሆነ ኦሮሚያን የሚመጥን ሸገርን የሚመጥን መስጊድ መታሰብ መቻል አለበት። ስለዚህ በዚህ ደረጃ ተዘጋጁ። እግዚአብሔር ካለ ከስር ከስር ደግሞ እየፈታን መሄድ ያለብንን ችግሮች እየተወያየን አብረን እየፈታን እንሄዳለን። በመጨረሻ ስላገኘኋችሁ ደስ ብሎኛል። በጣም እናመሰግናለን። በአጭር ጊዜ ኢንሻአላህ ኮሚቴ ሪፕሬዘንታቲቭ ተገኝቶ መጅሊስ ከእሳቸው ጋር ውይይት ያደርጋል። ስለመጣችሁ በጣም እናመሰግናለን። ገለቶማ ነገያ ገላ። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም